Red Bull annab tiiva. Samara, mis sa siia tegema tulid? Rääkime. Mina, ma tulin siia jällegi eksperti. Ma ei saa seda vaatada. Mida häirib see, et nagu see kord on hunnik rahvast, kes nagu vaatab pealt ja see on nagu võits. Jaa, see tekitab isegi minust nagu räiget ärevust. Ja mulle... Kuled, ma jääl väriseb jälle. Oleks esimest korda. Ei, Maria tuleb jälle. Tava ilm. Õhina põhine podcast. Let's go! Tere, kallid sõbrad! Tere tulemast kuulema Õhina põhine podcasti. Kaunist sõbrapäeva teile, meie kallid semud. Meiega on siin täna ka üks külaline, üks väga eriline külaline. Meie väga hea sõbranna Simona. Tere! Mina jälle siin! Ma loodan, et on siis paljudele juba nüüdseks tuttav nägu. Räägi Simona, kuna sa oled siin meil külaline juba olnud, siis sa kindlasti tead, mis on Õhina põhine podcast, nii et räägi kuulajatele, mis see on. Õhina põhine podcast on siis Tallinna Tehnika Kõrgkooli tudengite poolt loodud podcast. Siin on väga palju lõbu ja mul läks kõik meeles. Enneolematu kogus kõrvalepõikeid, ekspertarvamusi ilma ekspertideta. Ja mis ma veel peaksin ütlema? Juba ütles kõik ära. Väga hästi oli ju. Oite. Jah, tuled nautida meie üle eeliseiklust nüüd. Ja nagu te märkate, siis meie taga on ka Karl. Me proovime siis sellist natuke võibolla võõrast lahendust meie jaoks. Karl on täna produtsendi rollis. Räägi, mis sul siis plaanis on ja mis eesmärki sa siin episoodis täna meil täidad? Ma juhin vestlust. See pigem on, kuna meil on Valentini päeva või sõbrapäeva osa, siis räägime sügavalt armastusest ja selle pahedest, pahekülgedest. Et, kas armastuses on pahad küljed ka või? No see suhtes on, et vaata, kui me lähme natukene tagasi ajas, siis need kohtingud ja kõik muudesed olid nagu hoopis teissugused. Et ei olnud sul Tinderit või Bumblit, kus sa kutsud mingisuguse tüdruku, et jõu, et chillime või nagu, et sa lähed ikkagi inimese juurde. Sul olid ajalehe kuulutused ja sa võtsisid endale ajalehe kuulutuse kaudu kaaslas. Minu mõelest see on nagu väga bänger. Mõtte, sa pead kirjutama nagu, et saad ma nagu ajakirjandusse või nagu sinna kirjastusse kirja, et tere, olen nii ja nii vana ja tegelen sellega ja otsin endale sellist kaaslast, kes oleks, vana ja nali, puudega naist, kütte puudega naist, ahi küttega maija. Kus juures ma ei teadnud, et selline asi mingi ting oli. Ma mõtsin, et ajalehes on ikka nagu mingit surmakuulutused ja töökuulutused, aga mitte nagu. See ongi nagu mingi oma aja Tinder. Kus kunagi olid need asjad ka, et telefoni ja need telekasid, need mingisugust reklaamid ja telista, et sellele numbrile, kui tahad jätta enda nagu kuulutuse ja siis helista sellele, kui sa tahad kuulata neid kuulutusi, vaata. Ja ma mäletan ka seda lapsepõlvest. Ja need tulid alati öösid, vaata. Kui hudukas läbi sai, siis saaksid need reklaamid jooksma. Ja siis seal olid mõned olid nagu siivutud ja siis teised olid need, kus oli mingi kuulad, kui tutvumiskuulutusi. Tuleb ettegi. Igatahes, minu esimene küsimus või nagu suuke teema, mida me arutada võiksime, on siis see, et miks teidid või nagu inimese nagu välja kutsumine ei ole nagu üldse see, mis ta nagu kunagi oli. Või nagu sest, ma võin nagu siia ühe videoga panna, mis te saate näha
ja siis pärast saame arutleda selle kohta. Siis kuuleme, jaa. Yeah. Väga huvitav. See on nagu, ma ütleks, et lausa nagu õõvastav mingis mõttes, nagu tänapäeval ongi siuke selline komme meil scrollida Tinderis selle asemel, et kuskilt väljast tüdrukut julgeda välja kutsuda. Mm-hmm. Et miks see nii on? Jah, ja miks see on tänapäeval nii? Miks te arvate, miks mehed nagu tunnevad seda asja? Naised on üle võtnud. No ma olen, võibolla pean nagu ennast veidikene avama ja rääkima endast, et ma olen kohe saab 6 aastat, veebruarikuus, suhtes olnud ja minu elukaaslasele meeldib väga jõusaalis käia ja tal on küll päris mitu korda nagu tüdrukud juurde tulnud ja olnud mingi, et mis sa teed? Ta on in the set, ta on nagu mingi aama, mingi teen mingi personal recordit ala või midagi siukest ja siis tuleb mingi mimps ja on nagu mingi numbrit annad vä? Ta on mingi ei. Nii et sellised asjad on olemas, aga need on ilmselt nagu palju rohkem nagu awkward tänapäeval. Et sa arvad siis, et naised lähenevad pigem enne kui mehed siis või? No jah, meil on ju mingi feminism. Et seda hästi ei ole. Ei, see ei ole nagu halvaga. Või nagu I love it. Mm-hmm. Ja ka nagu ma kaevasin endale praegu augu lihtsalt, ma tunnen. Ühe sõnaga või 10 sõnaga. Naised on oluliselt julgemad tänapäeval. Nagu varasemalt, noh, sul ei olnud mõtteski, ma ei tea, meie vanaemad näiteks, et nad oleks ise läinud mehe juurde olnud mingi saamek tuttavaks, aga tänapäeval see on täiesti normaalne ja see on pigem nagu isegi ootus, sellepärast, et kõik rõhutavad seda võrdväärset ja võrdset kohtavat ühiskonda ja siis ongi selline nagu võibolla juhus, kus siis naised ongi mingi, aga ma olengi boss girl ja ma lähen võtan ise endale selle mehe, keda ma tahan. Nii et tegelikult see on nagu hea. Mm. Ma ei tea, kas ma sain nüüd küsimusest valesti aru, aga minu meelest ma mõtlesin just seda, et miks need kohtamised ja tutvused enam nagu nii, noh, päris nagu see enam ei ole. Et võibolla see, et inimesed on nii oma telefonides kinni ja sul on palju julgem või sa tunned ennast nagu palju turvalisemalt või mugavamalt või sul on lihtsam seda rejectionit vastu võtta, kui sa teed seda läbi neti. Oh, muidugi, sa ju ei näe Tinderis, kui keegi swipeib sind left. Ja. Keegi ütle sulle päris elus nagu. Ja, seda küll. Aga juba nagu, et isegi läheneda on võibolla lihtsam ja natuke julgem kui see, et sa lähedki füüsiliselt küsid numbrit või lähedki koputad õlale, et kuule, väga kena nii ole, et palun lähme välja või midagi, et see, noh, et kuna me oleme nii nagu nutiajast, mis iganes, siis me olemegi harjunud kõik läbi teksti tegema ja et sa isegi ei helista ju tegelikult mingile nii ole, ma arvan enam, et ma sain sul numbri lähme välja. Et ma arvan, et pigem nii pidi. Aga see ei või ka nagu selles seda võtid nagu selles mõttes nagu samamoodi, noh, et kui mehed lähevad küsivad tüdruku välja, siis öeldakse nagu, et oh, I creep, et mul on poissõber, miks sa üldse vaatad mind või nagu, et miks sa üldse räägid minuga. Et nagu väga misogüünne take, aga naised on väga toksikud nagu meeste suhtes, kui sa nagu lähed ja proovid nagu läheneda üldse naisele. See oleneb, ma arvan, olukorrast. Ja see sõltub, kuidas sa lähened. Ei, no jah, aga see sõltub väga suuresti sellest, kuidas sa lähened. Ma arvan, et naised suudavad ka väga nagu siuksed mingi
kõrri kargavad olla. Mm. Just. Okay. Ehk siis ma arvan, et mõlemal on õigus minna ja kohustus või voli minna nagu koputada õlale ja öelda, et kuule, sa näed päris cool välja ja nagu tundud vahva inimene äkki saaks tuttavaks. Ma arvan, et see on hea nagu viis, aga samas nagu ma ei arva, et see oleks... No kõik ju hakkaksid kartma või nagu ütleksid ära, kui keegi mingi kargav kõrri on mingi, et abiellume. Ma ei tea, mis iga. Siit on just jumala ja minna järgmise punkti juurde tegelikult, et kas te ei arva, et tänapäevaste suhete sidemed on nii lõdvaks muutunud, et sest et kuskilt nurga tagant võib alati tulla uus ja parem. Näiteks mingi situationships või mingisugune friends with benefits, et nagu sa ei julge ennast nagu siduda selle ühega inimesega sellepärast, et äkki kuskilt tuleb nagu mingi parem inimene. Et sul on nii lihtne järgmis seda veel paremat leida. No Maria. Nii kummaline küsimus. Kus juures praegu võib-olla vist ei vaata neid suhteid enam nii tõsiselt, ma arvan, sest noh, kuna see teitimine on nii lihtne, siis noh, nagu näiteks läbi interneti, siis minu mõelest ma olen nii palju nagu kuulnud sellest, et inimestad ka, et vahet ei ole, kuidas see suhe läheb, et kas see üldse areneb edasi suhteks, et mul on nii kui nii nagu paar kandidaati veel, et noh, et alati on see varu variant olemas, et inimesed võtavad nagu neid tutvumisi asju nii nagu kergekäeliselt, et võibolla see enam ei tahagi selle suhte pärast võibolla teitida, vaid pigem see, et sa saad sellest kõik need kasud ja siis otsid järgmise huvitavama inimese või ja, ära et see ongi nagu see situationships või friends with benefits. Ja noh, kui meil on termin juba, et friends with benefits, siis noh, see juba räägib enda ajast, et ilmselt see nagu on tõusev trend või nagu, mitte nagu tõusev trend, aga nagu see on tänapäeva ühiskonnas asi ja aga ma arvan, et see on nagu seotud ise endaks nagu olemisel ja ise endaga nii-öelda selgeks tegemisel, et mida sa tegelikult tahad, mida sa otsid. Et kui sa ei otsigi nagu päriselt seda sidet, seda suhet, seda nagu stabiilsust, siis noh, sa ei saagi seda ju niisama mingi, oi, ups, koperdasin otsa, et see ei saa nagu mitte kuskil tulla, et sa pead selle nimel vaeva nägema, sa pead seda tahtma. Ja minu enda kogemusest on see, et sa ei, noh, muidugi sul on nagu see armumise faas, sul on see, kus sul on liblikad kõhus ja sa oled mingi, issand, ta kirjutas mulle. Ja järgmine hetk sul on see, et nagu, noh, sul hakkab igav ja sa oled nagu mingi, mul ei ole enam neid liblikaid, ma tahan vaheldust juba, aga see ongi see koht, kus sa pead nagu ise nagu enda mõtted nii-öelda selgeks mõtlema ja aru saama, et kas see on see inimene, kelle nimel sa tahad kasvada, kellega koos sa tahad kasvada, areneda, kellega sa tahad, keda sa tahad nagu rohkem tundma õppida, sellepärast, et noh, armudes sul on ju ajukeem ja sul on muudatused ja sa ei pruugigi kõiges nagu nii-öelda kaine mõistusega aru saada ja sul ongi, sa näed kõike nagu läbi roosade klaasidega, nagu öeldakse. Ehk siis peadki vaeva nägema ja sa pead panustama ja noh. Ehk siis, et tänapäeval pigem otsitakse nagu seda või noh, neid liblikaid ja seda armumise tunned mitte, et sa näeksid seda inimest enda kõrval nagu pikemas peal. Jah, sa tahad nagu kogu aeg, sa tahad seda kõige paremat osa sellest. Sa tahad seda head, sa tahad seda, kus sa oled mingi, nii tore, ta kirjutas mulle. See on nagu, noh, TikTok lendas õhku. Sul on mingi ülikiiresti vahetub sisu. Mm-hmm. Et sa tahad seda nagu kiiret ja seda kogu aeg seda kõige, noh, on the top of this nagu show olla ja nagu mingi laineharjal sõita, aga noh, elu ei ole teatavasti kogu aeg nagu mäe otsas mingi vallutamine, et sa pead nagu harjuma ka seda sellega, et seal on tõesti mingisugused kukkumised. Ja kuidas nendest kukkumistest siis taas välja tulla?
ehk siis sa oled nagu sõltuvuses stressist mingis mõttes , see närv , see nagu see , mis sind sööb , et kohe on nagu mingi uus asi , see on nagu noh , tegelikult ju liblikad , mis nad tegelikult on ju tegelikult stress . sa ei ole nagu , sul ei ole ju mugav tegelikult , kui sul need liblikad kõhus on . sul ju . ja sa thrive'id selle peal , see on nagu mingi , on ekstreemsportlased , kes tahavad seda närvikõdi kogu aeg , noh . ja siis , kui , ja siis , kui sul kaob see stress ära , siis tegelikult see tähendab seda , et siis tunned selle inimesega ennast mugavalt mm-hmm. . Tahaks järgmist , tahaks uut , tahaks seda mm-hmm. , tahaks seda excitement'i , tahaks seda põnevust , kirge , ma ei tea , mis iganes . aga kas inimesed siis ei taju ära seda , et okei , et need liblikad on nüüd läbi , see stress on möödas , ma tunnen ennast selle inimesega hästi ja turvaliselt , kas see siis ei loe nagu enam midagi või mispärast see enam tähtsust ei oma ? ma ei tea , ma ei ole kõik inimesed , ma oskan ainult enda eest vastata . ja aga miks sina siis suhtesse edasi jäid ? mul oli ka väga raske , mul oli , ma olen mitu korda lahku minemas olnud . jaa , aga mis siis pani sind rohkem pingutama , kui sa tead , et sul oleks võimalik kellegagi nagu liblikaid tunda , kas või ? no minul oli kindlasti ka see , et ma olin harjunud , ma olin noh , nii-öelda nagu võib öelda , et halvasti , et sõltuvus suhtes . aga ma arvan , et ma oleks saanud sellest ka välja tulla , kui ma oleksin väga tahtnud , aga ma nägin , et meil on mõlemas siiski seda potentsiaali pingutada . ja noh , ongi see , et sa pead suhtlema , sa pead rääkima . Kui sa ei suuda oma partneriga kahekesti asju selgeks rääkida , siis sul on vaja kedagi kolmandat minna teraapiasse koos . kas sa oled käinud oma partneriga teraapias ? jaa , ma olen käinud oma partneriga paariteraapias . see tundub nii sihuke põnev , huvitav . see on , no see on emotsionaalselt kurnav ikkagi , see on , mõlemad osapooled avavad ennast nagu nii palju . sul on , noh , võimalus on alati jääda seal kinniseks , aga see mõte on see , et sa peaksid ennast avama , miks sa muidu sinna raha sisse vallad . ja siis käisime ja läks paremaks . ma arvan , et kui me ei oleks sinna tollel hetkel sattunud , siis me ei oleks nagu praegu koos . aga kuidas sinu partner suhtus sellesse või kumb teist selle idee välja käis ja kuidas see teine osapool siis reageeris sellele ? ma ei mäleta , kuidas me selleni jõudsime . Võib-olla ma pakkusin . ja , aga tema otsis terapeudi ja ma olin see , kes oli mingi , et sina teed , sina otsid , sina näed vaeva , mina ei tee midagi . ma olen nii palju teinud juba , ma ei taha enam . sina näe nüüd , mine otsi see terapeut ja mina istun siin kodus , lihtsalt käed puusas , noh . ma olin see . issand , sa oled nii jonnakas ja põikpäine , Simon . jah . ja ma tean , et ma pean sellega nagu vaeva nägema , et ennast nagu parem , nagu noh , mul on näiteks raske või päris paljudel ma olen kuulnud , et on raske minna näiteks vabandust paluma mm . -hmm. et isegi kui nad saavad oma peas aru , et aa , ma tegin nagu valesti  et nagu noh , kui mulle tehtaks niimoodi , siis ma oleks nagu väga kurb ja väga pettunud . ja siis ongi see koht , kus sa pead nagu leidma selle noh , sisemise julguse , et sa lähed ja ütled , et palun vabandust ja tunnistad oma viga ja reaalselt nagu noh , siiralt . sest et kui sul jäävad sellised nagu halvad maigud , siis jah , noh , variant on muidugi see , et sa nagu unustad need ära või nagu lähed eluga edasi ja siis tuleb mingi tore asi ja aga ühel hetkel need nagu kogunevad ikkagi nii suureks , et need , et see kõik nagu plahvatab korraga . Been there , done that also , nii et ei soovita . palun lahendage oma probleeme . miks sa arvad , miks inimesed nagu iseseisvalt ei suuda nagu nii palju nagu avaneda üksteisele või nagu rääkida avalikult , et miks sul on vaja seda kolmandat inimest sinna juurde veel ? Esiteks , ta on professionaal , ta reaalselt oskab nagu küsida konkreetseid küsimusi . sa ei mõtle võib-olla ise , ma ei mõelnud nagu neid küsimusi , ma ei oleks ise nende küsimuste peale isegi tulnud ja ma ei oleks selliseid nagu seisukohti osanud nagu panna , ehk siis kui sult küsitakse otse näkku ,
kui pikalt sa näed , et see suhe kestab ? Kas sa näed , et see nagu , ja ütle nagu vasta ausalt , kas sa näed , et see kestab sul elu lõpuni , te olete koos , pensionärid , sa näed seda , et te olete veel mingi 10 aastat koos , sa näed seda , et te olete veel mingi a la mingi , noh , minu puhul näiteks hea näide , et kuni ülikooli lõpuni ja siis sa lähed ja otsid endale uue või midagi siukest , et kuidas sa näed oma ideaalset tulevikku , kas sa näed seda koos sellesama inimesega või sa näed , et võib-olla on keegi kuskil mujal . Kui need nagu punktid , kui need vastused erinevad , no siis see on juba esimene nagu punane lipuke , et tuleb leida nagu see konsensus , et kas te siis mõlemad soovite ikkagi jätkata niimoodi , et teil ongi elu lõpuni koos või siis kui te mõlemad näete , et jaa , me olemegi 10 aastat koos veel ja siis me otsime endale järgmise , siis see on ka fine , aga te peate nagu mõlemad olema 100% samal leheküljel ja saama aru , et kuidas me siin suhtes edasi liigume ja millised on meie ühised eesmärgid . Mul on alati selle kohta nagu hästi hea paralleel , et David Slossi see mingisugune Jigsaw see stand-up , et kus ta räägibki sellest , et sul on nagu , kujuta ette , et su elu on pusle ja siis sa hakkad need alati nurkades kokku panema . ja et kui sul nagu oma partneriga need nurgad nagu klapivad , et siis see on nagu õige . noh , et mingi pere , lapsed , värgid-särgid seal nagu , et need 4 mingisugusest põhiasja , mis sul nagu läheb , ja siis , kui teil nagu klapivad , siis te saate hakata seda suuremat pilti sinna kokku nagu sisse nagu ehitama , vaata  et see on nagu hullult hea analoog ja selle pärast on nii palju inimesi lahku läinud , et see on lausa . et kuigi noh , kui sa lähed suhtesse , siis sa ikkagi mõtled , et jaa , ma olen temaga koos , aga nagu need kestvused , mida sa nagu kujutad ette oma peas , need võivad nagu kahel nii lähedasel inimesel olla niivõrd erinevad , et sellest on vaja rääkida ja sa pead nagu reaalselt suhtlema ja suu avama ja arutlema sellistel teemadel , et jah , need on rasked . teinekord on niimoodi , et üks osapool räägib , teine ei räägi jällegi , noogutab ainult peaga , ütleb ja , et noh , saaks sellest vestlusest välja , aga selle koha peal ongi vaja nagu argumenteerida ja suhelda ja et te jõuaksite reaalselt , et nagu paar jõuaks sinna ühele samasse punkti selles suhtes . see on nii huvitav . Kui , issand , ma nüüd hakkasin mõtlema , et see on nii huvitav küsimus , et kui kaua sa näed ennast oma partneriga koos elamas , sest mina eeldaks , et ta tahab minuga ikka lõpuni minna , sest noh , mina nagu isiklikult arvan nii , et kui ma leian endale selle õige , siis ma tahangi temaga nagu surmani koos elada , temaga pere luua , kõik värki-särki , aga et on inimesi , kes nagu peavad selliseid teistsuguseid plaane . see on nagu alateadvuses mingid plaanid või mingid mõtted , et kui sa lähed kohe suhtesse , sa oled temaga koos olnud mingi 2 kuud , teie suhe ei ole väga kindel , siis noh , mul oli endal ka see , et ma ikkagi nagu veits hoidsin silmi lahti ja mingi äkki keegi kuskil on mingi toredam , ehk siis see on nagu noh , kui sa kohtud kellegagi , siis sa ei ole kohe nagu mingi me oleme surmani  lahutamatud , Maria . see on nagu veits nagu attachment issue . okei , nüüd kui sa nüüd niimoodi seletad , siis küll jah . aga siis igaüheks jaoks on olemas see üks ja ainus inimene , nagu et see on välja valitud , et nagu tema ongi sinu jaoks loodud . jaa , prints kappab valge lobuse . täpselt , onju . või on ikkagi see , et kui sa nagu tahad selle inimesega , noh , et vaata , kogu aeg meile räägitakse , et on mingisugune , kunagi tuleb see õige , vaata . jaa , Karl , sinu printsess tuleb , vaatame kohe kaarte , taro kaarte hakkame laduma , vaatame , oota , tunnetame , järgmise aasta 15. veebruar . täpselt aasta aja pärast , sulle tuleb üks naine . pane kalendrisse kirja . nii huvitav . sa pead ikka kasvama , sa pead ikka arenema , sa pead ikka tunnetama . see pigem on ikka kahe inimese oma nagu omavaheline ju . ja kui inimesed arenevad erinevalt , siis nad kasvavadki lahku ja sellest ei ole ka midagi ja seal jällegi võib tekkida see , et sul tekibki see tunne , et kuule , et ma näen , et nagu mina olen oma
arenguga või sisemise maailmaga või oma intelligentsiga või mis iganes , kuidas seda nimetada . Olen siin ja mul on tunne , et mu partner on nagu siin ja ma tahan nagu veel ja ma tahan rohkem ja ma tahan elust rohkem , et siis on noh , hakkadki mõtlema , et kus ma olen 5 aasta pärast . ja võib-olla sul ongi selline mõte , et mul ei ole seesama kaaslane . aga siis see võib-olla ongi niimoodi , et selles ajahetkes ta ongi sinu jaoks see õige , kuni teil jälle omad nagu väärtushinnangud muutuvad , te kasvate mõlemad koos , siis sa tunned jälle , et okei , et võib-olla ei klapi , lähete lahku , leiad jälle nagu selle , kes selles ajahetkes sinu nagu see õige inimene on mm-hmm. et võib-olla no. niipidi siis noh , jah , aga ma arvan , et sa pead ikkagi nagu tundma oma partnerit piisavalt palju , et kui teil isegi on nagu mingisugused erinevused , et ja sa tunned , et nendest erinevatest mingi punkt , milles sa tunned , et sina oled niivõrd palju rohkem arenenud ja tema on kuidagi maha jäänud , et kas sa suudad teda partnerina siis aidata selles olukorras , suudad teda siis nagu endaga samale nii-öelda tasemele saada , et noh , ma ei tea , tunned , et sul on puudu lähedusest , füüsilisest mingist tunnetusest , siis ma ei tea , ütledki , et kuule , mul on vaja seda ja ma tahan ja hakkad käima , ma ei tea , mingi bachata trennis või ma ei tea , kus iganes ja ütled , et näed , mul on nüüd , ma avastasin seal , et mulle täiega meeldib see sensuaalne olek , mis seal on , ma tahaks , et sa oleksid koos minuga seal selles sensuaalses olukorras , me saaksime koos tantsida , et see noh , lisaks meie armastusse nii-öelda vürtsi . et jällegi kommunikatsioon , palun suhelge omavahel oma partneriga . see võib-olla kõlas jah natuke niimoodi , et võtaks nagu suhet kergekäeliselt , aga et jah , et väga tähtis on suhtlus kindlasti ja see , et sa arvestad temaga , et kui ongi sellised erinevad vajadused ja värki , et siis te ikkagi arvestaksite üksteisega , aga et see ei peaks kindlasti olema selline , kus tema peaks ennast nagu niivõrd palju ohverdama võib-olla . et võib-olla ma ei oska tantsida ja ma ei julge tantsida , ma ei taha tantsida , siis ma nagu ilmselgelt ei tule , aga noh , et sa saad aru sellest , et sa vajad seda , võib-olla te leiate mingi muu lahenduse , aga lihtsalt , et te ei pea nagu selles mõttes ohverdama ennast nii palju . jah . täitsa nõus . nii , on missugune on hea teit ? ja mis seal tavaliselt tehakse tava- ? Ma ei tea , see sõltub inimesest , tema iseloomust , tema tahtmistest . kas kinoteit on hea või ? mina arvan isiklikult , et ei ole . kinoteit ei ole . esimeste teitide seas ei ole , aga kui sa lähed oma , kui sa ei ole oma partneriga mingi 2 aastat kinos käinud ja siis tulete mingi , et kuule , lähme koos kinno ja lähme ostame joogid ja lähme võtame popkorni ja lähme mingi ti-ti-ti , siis see on nagu nunnu . kui mu elukaaslane praegu ütleks mulle , et kuule , teeme kinoteidi , ma oleks nagu mingi jess . ehk siis see jällegi täiesti oleneb , kus sa oled , kellega sa oled . kui sul on kodus eksprompt , keegi teeb süüa ja paneb selle ilusti laua peale , katab laua , serveerib toidu , teil on mingi väike klaas veini , mingi mõnus muusika , see on juba hea teit ja sa ei pea mitte noh , nagu investeerimise mõttes või nagu rahalise inputina , noh , sa ei pea sinna nagu väga palju panustama , samas nagu väga head teidid on ka sellised , kus te lähete kahekesti minu lemmikteidid on olnud sellised , kus me oleme ka läinud kahekesti spaasse , olemegi seal 1-2 ööd , me võtame mingeid kehahoolitsusi , mingi tšillime , mingi saunatame , sööme head toitu , pärast õhtusööki alla lähemegi nagu hotellituppa , mingi vaatame telekat , mingi vaatame mingi , ma ei tea , no-brainer sarju , väike õlu , vein , mis iganes , et nagu see on nagu hea koos veedetud aeg  muidugi . minu meelest sellised teidid on ka väga head , kus te panete üksteist nagu oma mugavustsoonist välja , teete võib-olla , see ei pea olema kindlasti midagi ekstreemset , aga see , kus sa nagu võib-olla tunned natuke sellist ärevust ja hirmu ja sa tead , et see inimene , kellega sa sinna lähed , et ta ju kaitseb sind ja hoiab ja mis iganes , et see nagu , see tekitab rohkem nagu sellist
connection'id või ja. Et see bond on nagu nii palju suurem, aga mulle meeldib nagu tõsiselt lihtsalt jalutamas ka käia nagu tule istu jutust, et nagu minu jaoks on need isegi nagu väga ägedad teidid. Mm-hmm. Mulle ka meeldib jalutamas käia. Siis saab nagu noh, juttu rääkida või siis isegi ja. Mingi ma ei tea, tule lähme jookseme koos. Ja, kas või. Et see on hea teid. Okei, okay, aga kes maksab arve? Okei, okay, okei. Okay. Esimesel teidil. Mina võin väga unpopular opinion, aga see, kes kutsub, see maksab esimese arve. Ma tahtsin täpselt sama öelda. No. Mina elan ka selle uskumise järgi, et kui mina kutsun sinu teidile, siis mina maksan selle eest. Kui sina kutsud, siis ma natukene eeldan, et sa maksad, aga ma olen valmis selleks, et me teeme pooleks. Et see ei ole see, et mees peab maksma. Ei tegelikult ei ole nii. Ja. Näiteks kui mingi sõbrannad või näiteks mingi jalutad ja siis sa oled nagu, et seal on mingi äge kohvik, lähme vaatame, siis ikkagi ma ju kutsusin. Mm-hmm. Ja pooleks tegemine on minu mõelest nagu täiesti okei. Okay. Jaa, muidugi. Kui just ise nagu ei paku, et no ma olen pigem see, et nagu teeme pooleks, aga kui pakutakse, et ma maksan ise või mina pakun, et ma maksan ise, siis see on fine. Või siis see, et nagu mingi, jah, lähme maksame ja siis ta on nagu mingi, ma maksin ära juba. Või no ma olen ise seda teinud, ma maksin juba ära. Siis see on nagu, noh. See on kõigest raha minu mõelest. Nagu mis sa jaurad selle pärast? Mine tööle, teeni raha ja siis kuluta seda, kuhu sa tahad. Nagu see on koos veedetud aeg. Ära mõtle üle. See on praegu mingi üle paisutatud. Kes see maksab? Nagu, ma ei tea, mine tööle ja siis teeni raha ja siis mine naudi aega, mitte ära mõtle sellele, et oi, kas ta nüüd teeb mulle välja. Crazy. See on ka minu mõelest hästi naljakas, et mehed nagu kipuvad häbenema seda, kui naine tahab arvet maksta. Ma ei ole kunagi aru saanud, et kus see tuleb või miks see nii nagu taunitav on. Kas sa oled näinud nende ettekandjate nägusid, kui nad nagu näevad, et naine tõmbab krediit, mis selle pangakaardi välja ja siis ta vaatab sulle siukse näaga otsa või et nad panevad sulle automaatselt, panevad selle maksiterminali parad mehe ette ja siis naine võtab kaardi välja ja siis ta vaatab sulle niimoodi otsa ja siis paneb selle naise ette. Nagu mulle meeldib räigelt. Nendega. Mul on isegi sellised olukordi olnud, kus on minu käes on mu elukaaslase pangakaart ja siis aga nagu ja siis ma teen nagu mingi emme maksab. Mina. So, okay. Sest et nagu miks sa eeldad? Küsi parem kokku või eraldi ja siis too mulle see arve ja pane see terminal laua peale ja ole rahulikult. Davai. Ma olen täpselt samamoodi teinud, et ongi see, et tuuakse, panaks mehe ette ja siis naine maksab, aga pärast on nagu kokkuleppeliselt, et ma kannan oma raha üle näiteks või et noh, et tema vastas tikkuga lihtsalt, et need ilmed või need näod, mis sa nendelt ettekandjatelt saad, see lihtsalt nagu ära vaata, näita nagu keelt. Puurib siis, sulle, no. Nagu see südame sisse vaatab sulle, mida näita sa teed. Näita keelt või ma ei tea ütle, mis sul on siis, noh. Siis on temal vaesake. Tahad ise maksta või? Tahad ise maksta? Ma keerad selle terminali tema poole. Mis sa vaatad? Sa näed välja, nagu sa tahaks ise plekkida praegu. Okei. Okay. Aga huvitav. Ma ei teagi. Kuidas te üldse nagu suhtute feminismi või sellisesse, et kas te nagu olete rohkem, et kas te ei tunne, et see nagu on mingis mõttes nagu, okei, okay, lähme jälle hästi negatiivse või nagu sensitiivse teema juurde, aga et feminism on tegelikult mingis mõttes nagu noorte näidute elud ära rikkunud, et tembeldades, et neil ei ole üldse mehi vaja üldse enam. Ja siis nad on mingisugune põhimõtteliselt 30 ja siis nad saad aru, et kuule, aga tegelikult tahaks lapsi ka saada. Et ma ei saa olla mingi, ainult mina. No, olgu ja siis omad vitsad peksavad minu mõnes. No, ma ei... No jah, tänapäeval on küll jah, niimoodi, et naised võibolla tunnevad, et nad ei pea enam niivõrd palju mehes sõltuma, sest kui varem oli niimoodi, et mees käis tööl ja naine kasvatas lapsi,
siis nüüd pannakse pigem rõhku karjäärile ja sellele, millise nagu vundamendi sa endale ise alla sead, et sul oleks tulevik kindlustatud, et ei peagi ju kohe lapsi saama ja partnerit leidma, et ma ei tea, ma soovitan sellist asja, et mina, noh, minu varianti siis, mis ma tegin arvan, põhikoolis või gümnaasiumis, mul on üks sõbranna, elab praegu Tartus, tema on ka suhtes, aga me tegime kokkuleppe, et kui me oleme 50 ja meil ei ole mingid mehi ja meil ei ole lapsi, siis me ütleme lihtsalt nagu kõigele lihtsalt kolime kokku, võtame endale suurema aja ja võtame sinna mingi 20 kassi. Ja me oleme lihtsalt kätmamad ja siis me lihtsalt elame koos õnnelikult ja oleme mingi, jah, meil on kassid, meil on kõik hästi. See on nagu, ma ei tea, mul on alati see backup variant onneks olemas. Muidugi ma loodan, et sel hetkel, kui ma olen 50 ja ma loodan, et ma ei ole lahku läinud, et ma loodan, et see siis ei teki seda, et üks on lahus ja teine on suhtes, et siis see nagu plaani toime eesti. Siis ma pean mingi järgmise sõbranna otsima endal. Ja aga Karl, miks see nagu nii halb asja sinu arvates on? Et minu meelest see on just pigem niimoodi, et see ei ole nagu niimoodi, et sa ei teidi üldse ja sa ei käi, või noh, et sa ei otsi endale üldse partnerit, sellised ei tee seda nii aktiivselt või nagu, et sa ei pane sellele niivõrd palju rõhku, aga lihtsalt see, et su fookus on nagu sinu haridusel nagu esmatähtsal kohal ja siis lapsed tulevad nagu hiljem, kui sa tead, et sul on kindel, et sul on haridus omandatud, sul on kindel töökoht, sul on kindel elukoht, et see ei ole ju isenesest halb asi hilisemas elus lapsi saada ja pere luua. Seda kindlasti mitte. Ma lihtsalt, nagu minu take sellest ongi see, et see ei ole üldse halb. See päriselt ei ole üldse halb. See pigem on, ma lihtsalt ütlen seda, et kui sa teed seda, noh, hariduseks on ju, aga kui sa teedki seda tööd, seda karjääri, noh, ja kui sa nagu grinditki seda, siis kui sa oled lõpuks on näiteks 35, siis sul ei ole selle kõrvalt mitte mingisugust muud elu. Ja siis sa hakkad mõtlema, et kust ma nagu leian selle mehe, kellega neid lapsi saada lõpuks. Nagu, et sul ei ole nagu seda, noh, jah, sul võib olla see suhtusringkond, aga sa ei leia võibolla seda õiget. Et need naised on natukene peast hullud. nad näevad meest, see on nagu neil nagu mingi saakloom, nagu mingi tiiger, kes näeb ka selli, nad on mingi nüüd ma pean selle saama ja võtma. No, ei, neid naisi on, aga iga nad peast nagu päris korras ei ole minu, ma arvan, no natukene katki võibolla, aga no see on ainult minu arvam, ega ma olen ise ka üks lollakas, nii et no. Eks me kõik ole paras jõgu. Nii et don't, nagu ärge võtke mind nagu kõige õigema, noh, jumala sõnana või mis iganes. Eksperdina, palun mitte nii. Aga feminism iseenesest rõhub ju võrdsusele ja et meil oleks kõigil võrdsed võimalused ja võibolla neid naisi siis, kes ongi sellised väga nagu tahavad olla väga iseseisvad. Võibolla nad üritavadki olla nagu täpselt vastandlikud nendele meestele, kes siis on väga iseseisvad ja on mingi, mul ei ole vaja seda naist, kes on, kellel on mingid pahed. Ma tahan sellist korralikku naist, kes oleks kodus, kes kasvataks lapsi. Ma arvan, et nagu neil on nagu suhteliselt sarnased nagu nõudmised mehele või oma partnerile siis. Et mõlemad, et nagu nad võiksid üksteist nagu oma nagu üles leida. Nad on ilmselt mõlemad natukene peast tullud, et nagu sobiksid kokku ja ideaalselt. Aga mis sa arvad, kas nad nagu päriselt mõtlevadki niimoodi ja elavadki selliste ideoloogiate järgi või siis see on lihtsalt selline fassaad, et nagu välja paista selline? Ma arvan, et nagu ju neil ikka mingid lähedused, noh, sa ei saa ju täiesti üksinda hakkama, ma arvan, et sul on ikka mingisuguseid sõpru tuttavaid vaja olla kellegagi, et võibolla ta leiabki siis nagu selle läheduse kuidagi muud moodi, et muidu ilmselt inimene põleks läbi või kui ta ennast
nii-öelda tööga ülekoormaks ja ei ja ainult dollarimärgid on silme ees ja mingi , et ei , ma pean jõudma sinna . noh , jumala eest , mine tee ja näita ette ja kui sa seda suudad , siis väga vinge ja sa püsid selle juures nagu normaalse inimesena siis . ja siis sa oledki mingi , ma ei tea , 35-40, 45 ja sa leiad endale selle õige partneri , siis nagu jumala eest ja sa leiad , et nagu vot nüüd on minu aeg saada lapsi . ja sul on hea partner ja isegi see on okei , kui sul oledki mingi 45-aastane naine ja sul on 25-aastane mees ja sul on ja oledki nagu ema talle , aga sa tunned , et vot tema täidab minu suhtes seda rolli , ta pöörab mulle tähelepanu , ta noh , ülistab mind , ma ei tea , ma pean teda kasvõi üleval või no mis iganes või mees on vanem ja naine on mingi , ma ei tea , 20 ja tahab , et oi , ma tahan modellikarjääri hullult teha ja noh , abikaasa on siis 50-aastane , finants on korras ja on nõus seda finantseerima , siis jumala eest , minu meelest kõik osapooled on rõõmsad . miks me sinna oma nina torgime ? üleüldiselt Eesti inimeste eludesse ei ole mõtet nina torkida . hullult meeldib ohvriteks tuua tänapäeval või nagu mingi ei nii ei tohi elada . kes oled sina , et sa seda ütled ? see ei ole kriminaalkorras karistatav , siis nagu mis sa taldad ? jumala eest , kui mõlemad on õnnelikud , äkki sellele poisile meeldibki niimoodi , et tal on emavanune abikaasa . jumala eest , ongi tore , mõtle , mehed muidu ju noh , statistiliselt vaat surevad varem ära , siis ta ongi ju , no vot näed , sa äkki see naine on 50 ja aga on nii tervislikul eluviisil , et tegelikult nagu reaalne valus ongi mingi või nagu see keha nii-öelda vanus on nagu 30-aastasel ja elabki mingi 100-aastaseks , mõtle noh , kui ta oleks mingi vana päss kõrval , no see su kool oleks ju maha ruttu noh , ta oleks juba mingi 10 aasta pärast oleks aida noh , manala teed noh . nüüd tal on noor poiss , elu ilus , jõudu ja mina ei tea , milles mure . Te vist ei oodanud , et ma sellist vaateid sinna troppin lihtsalt pomm . see oli juba paras njuuk ja hoopikene . aga neid naisi või nagu selles suhtes nagu neid , minu meelest neid kahte nagu asju võib paralleelselt tõmmata , et need naised , kes nagu lähenevad sulle meestele ise ja siis need , kes nagu teevad nagu , võtavad karjääri nagu täiesti nagu silme ette minu meelest nagu . minu jaoks on see mingis mõttes natuke red flag , et naine nagu ise approach ib . jaa , võimalik . Desperate lihtsalt natukene , sorry . jaa , no minu meelest , no mulle meeldib ka see , et nagu mees approach ib ja , aga nagu kui sa oledki , ma ei tea , olete Marii Karelli laseri stuudiot vaadanud no. kui te olete seda saadet vaadanud , no vot seal minu meelest on see paras klounaad , seda on väga lõbus jälgida , see on nagu , vaat vanasti oli Võsa Peeter vot see on nagu , siis vahepeal oli Taavi Libe ikka teeb , aga vaata nüüd on nagu stuudioversioon mingi no täielik klounaad , nagu palun ärge võtke kõiki neid , nad on nagu noh , see ei torgi konkreetselt , nende arvamused ei torgi sinu eraelu . Nad võivad öelda ükskõik mida , ma ei tea , see oli Laura Valk , kes ütles , issand jumal , kes mees ei taha mulle välja teha või ? issand jumal , see on ebanormaalne . nojah , selge , minu jaoks on täiesti okei . no mina tassin oma mehega puid . meil on iga nädal tassime puid . no ma ei tea , ma ei ütle talle , issand jumal , puu alg või , see ei ole naiste , ma olen mingi , me oleme käinud mu autot pesemas , niimoodi , et mina küürin autot , tema istub autos , et mul , minu auto , las ma küürin seda . ja kui mul on abi vaja , siis ma ütlen talle , kuule , tead , ma tahan nüüd olla ilge mimm vabandust ei taha kellelegi halvasti öelda , aga nagu noh , see ei ole nagu , see täiesti oleneb ju karakteristikutest ja nagu noh ,
ka ma ilmselgelt ei ole nagu niivõrd feminiin või nagu naiselik naine või nagu noh , mida ma õpin , on ehitus . See on nagu meeste sektor ju . meeste töö , no kui sa mõtled nagu mingi , et kes ehitas mulle , kas mu vanaema ehitas maja või vanaisa ehitas , no vanaisa ehitas maja . et noh , ongi , ma ei tea , mulle meeldib neid piire nihutada , mulle meeldib neid noh , väga selliseid äärmuslikke inimesi nagu panna mõtlema , et issakene , kuidas ta seda teeb või mis ta teeb või kuidas ta üldse julgeb , las ma teen . aga samas ma ei ole see ka , et kõik ongi võrdne , kõik peabki olema täiesti võrdne , kõik peabki olema 50-50 . et ükskord kutsub naine , ükskord kutsub mees . ei , mulle meeldib olla ka nagu naiselik , mul , kui ma oskaks kontsadega käia ja ma ei oleks nii pikk , ma võib-olla käiks ka tikkontsadega ringi , oleks mingi uhuu , let's go ja ma ei tea , nagu see on täiesti nagu oleneb olukorrast ja nagu see raamidesse surumine on minu meelest nagu ebaõiglane , et kui sa oled nüüd natuke maskuliinsemas maailmas näiteks tegutsev naine , et siis sulle nagu ei oleks , noh , ma tunnen , et nagu mingi taad , mis mõttes , et nagu see minapilt , et ma nüüd panen miniseeliku selga , see ei tohiks nagu minuga enam kokku käia , et nagu võib küll ju , et ma võin ükskõik , mida ma tahan , ma võin seda teha , ma võin üks , noh , kõik , mis on , ei ole kriminaalkorras karistatav , palun , go for it . sa pead ikka nii üle ekstreemsema . vabandust . nii hea . nii . võtsin teid sõnatuks , jah , aitäh . mõtlesin , et ma küsin viimaseks küsimuseks , kuidas üldse nagu . juba viimane . sa tahad veel lobiseda või ? mulle hakkas meeldima . ma jaksasin rohkem kuulata . sellepärast ma ei saagi osa , ma saan ainult külalisena . just . aga võime pikalt arutleda selle viimase üle , et kuidas saavad paarid ületada katsumisi hoida armastust elus pikas perspektiivis . ehk siis nagu , et mis on pika ja tervisliku suhte saladus ? teraapia . suhtlus on võti , aga võti tavaliselt on kadunud selles suhtes , et . nii , mõtleme siis mingi olukorra . Tekib mingi tühine tüli . kuidas seda lahendada , no tavaliselt . aga defineeri tühine . no anna sina mõni . teeme mingi täiesti fiktiivse olukorra , ma ei taha praegu enda põhjal teha . aa , ma just tahtsin . oletame . ei , ma ei taha , mul on piinlik , sest see viimane tüli oli nii loll . see oli nii loll ja mul on reaalselt piinlik . aga selle kõrval , või noh , selle näitel ongi ju nii hea nagu seletada . et ma julgen . nii , oletame , et mul on härra . ja härra tahab . ma kardan . hommikul putru . aga see härra ei teadnud , et prouale meeldib putru keeta mingi kindla potiga . ja ta paneb selle pudru keema valesse potti . ta tegi seda meelega minu arvates . nii , neiu ärkab üles , pudru on valmis , kõht on tühi . väga pahane tund neiu kusjuures . ta vihkab hommikuid üle kõige maailmas . no vot , seda enam ta tõusis sinust varem , et sulle siis nagu putru keeta , onju . ja siis neiu ärkab üles , ta on natuke pahur , onju , ta läheb kööki ja opa . esiteks vale pott , teiseks vale kogus . ja seal oli 5 grammi vähem kaerahelbeid kui minul . 5 grammi vähem . ja mul on tunne , et ta tegi seda meelega , et mind närvi ajada . nii , kuidas läheneda probleemile ? kuidas mina lahendasin või ? ei . kuidas sa lahendaksid seda probleemi ideaalis niimoodi , et mõlemad osapooled on rahul , sest see tegelikult ju iseenesest on täiesti . oleksin tänulik , et härra keetis mulle üldse putru ja mainiksin talle , et miks mulle see pott ei sobinud . võib-olla ma jätaks , peaksin selle lihtsalt enda teada jätma . see oleks vist kõige mõistlikum . ole vait lihtsalt . ole vait ja lihtsalt ole rahul ja ütle aitäh .
jaa , aga kuidas selline asi saab üldse sinna punkti jõuda , et sellest nagu tüli tekib ? on hommik ja ma vihkan hommikul tõesti . No väike müü , aga korda kolm . Tema iseloom . ja pane see nüüd selle neiu sisse . ja no tulehark tuli sealt ülevalt korruselt alla . ja vaata , see pott on vale . ja pudrukogus on ka vale . no õnneks piim oli õige . sest meil on eraldi piimad . Simona . okei , tegelikult see on sellepärast , et nagu üks on laktoositalumatu ja siis no the outcome would be like kind of bad . ühesõnaga , nii , piim oli õige , aga puder oli vale . ja ideaalis oleks lihtsalt võinud selle pudru poti ära vahetada , nagu see neiu , fiktiivne neiu , stääga fiktiivne neiu tegi . keeta oma puder lõpuni , neelata alla oma torisemisviha ja minna rõõmsalt trenni , kuhu teda kutsuti . mitte kukkuda räuskama ja karjuma ja mingi sõimlema ja mingi vinguma ja siis pärast ütlema , et mul on nüüd paha tuju , ma ei taha mitte midagi . ehk siis fiktiivne neiu ei söönudki tol päeval hommikuks ? ei , ma sõin selle sama pudru ära . see fiktiivne neiu , see fiktiivne neiu sõi selle pudru ära . see puder , sellega ei juhtunud isegi midagi nagu nii halba , kui ta kartis . pani marjad ilusasti peale , maitses täpselt peaaegu samamoodi . jõi oma kohvi ära ja kõik oleks tegelikult nagu Titi Schmidti olnud , aga no oli vaja jaurata . see ego seal pudrukausis maitses üle hapult , onju . ei olnud häda midagi . neelasin alla ja asi on . mine pekki , Simo . ühesõnaga , lahendada oleks võinud seda probleemi , seda oleks saanud ennetada esiteks . aga seda oleks lahendada saanud ka nagu oluliselt parem . mitte tänu selle fiktiivse neiu iseloomule , kes käratab mõnikord . Oleks ta võinud ette näha seda , et ka tema peale võidakse järgmisel hetkel käratada . ja siis , kui sellele fiktiivsele neiule peale käratati , siis oli see , et minu peale või ? minu või ? How dare you ? ja siis oli , ei ütle mitte midagi . ühesõnaga , noh , ja siis läks edasi see vihane oleks see , kus mõlemad istuvad oma nurgas käed . sosistavad mingeid needuseid , eks . tulehargid lendavad üle toa , tähendab niimoodi , et kui sul on nagu voodi . siis voodi , sähvi , argid lendasid , nooled lendasid . mõlemad tahtsid üksteist natukene ära kägistada . ja see on see , kuidas suhtes hoida kirge , onju . no see väga ei too kirge , ma ütleksin , mõlemad on lihtsalt väga vihased ja see on nagu , see on , kuidas kirge maha tappa ja ära kaotada . kas need kõige nõmedamad või siuksed mõttetumad vaidlused ei ole mitte need , et kui sa nagu vaidled ja siis sa lõpuks nagu unustad ära , miks sa üldse vaidlesid ja siis nagu . mina ei unusta kunagi , selles asi on . Simu , ma kardan sinna . ma ei unusta reaalselt mitte kunagi ära ja ma olen mingi . no ma võin isegi nagu , või siis ma ei unusta nagu tülisid ära ja kui mul on , ja kui mul on tüli lahendamata või mingi lahkarvamus on lahendamata , siis mul on see nagu elu lõpuni meeles . ja sellepärast ma ei olegi enam temaga sõber , sest et ta ei tunnistanud oma viga . ta ei lastud mul oma mäng , liivakastis mängida okay. . jah , et sa andestad , aga sa ei unusta või sa ei andesta ka ? ei , ma , kui öeldakse , et tead , siit seis on või nagu tunnistatakse , et probleem on mm-hmm. siis see juba nagu korvab , aga kui ei tunnistata isegi , et probleemi olemasolu on , siis on minu jaoks on pahasti ja siis mul ei lähe see mitte kunagi meelest ära mm-hmm. ja siis ma olen mingi , et jah , oli ja nüüd enam ei ole enne sõprust või mis iganes suhet või mis noh . ma hakkasin mõtlema , et võib-olla te peaksite siis oma elukaaslasega natuke rohkem ja avatumalt suhtlema , et ma mäletan , et enda eelmises suhtes siis mina proovisin
sellist lahendust, et siuke kord kuus, võibolla tihedamine, kui oleks vaja, siis me küsime üksteiselt küsimusi. Ja need on nagu sellised, sellised küsimused, kus sa saad siis ennast nagu avada ja et teine teaks, mis sinu sees ja mis sinu mõttes toimub. Et küsik, et kuidas sul läheb esiteks, kuidas sa tunned, et meie vahel praegu on kõik, kas kõik on hästi, kas midagi on valesti, kas on midagi, mille pärast sa tunned, et ma võiksin vabandada või et kas sa tunned, et sina peaksid minult andastust paluma millegi suhtes, et see, ma arvan, et see hoiab. Kas sa rääd, et tegid seda või? Jaa. Jaa. Okei, okay. Ma olen mõlemad nagu väga nagu tugevad isiksused. Mm-hmm. Ma ei tea, kui sa, kui uskuda mingi sodiaaki märke ja mingit sükkest teelad siis nagu skorpion, lõvi. Mm. Okei. Okay. No kaks jõujärakad, lihtsalt on nagu kõvad kivid ja istuvad, see on oma kivi otsas ja ei anna ära. Aga kus juures ma tunnen, et see väga aitas, sest ma tunnen, et mina olin nagu selles suhtes see joinnakam pool ja natukene põikpäisem. Et noh, ma tunnen, et mind see nagu arendas küll selle koha pealt, et sa lõpuks... oskadki ise vabandust paluda ja sa tajud ära, millal sa peaksid seda tegema ja et sa nagu mõtestaksid endale, et kuule, ma tegin nüüd väga pahasti ja see tegelikult suures plaanis, see asi ei omand üldse tähtsust, miks ma üle reageerisin, et sa nagu, et suhtled ja väljendad enda tundeid ja lased teisel enda tundeid väljendada niimoodi, et see kummagil osapoolel liiga ei teeks. See on see põhjus, miks... Mitte pea nüüd tule odasid loopima. Ja see on see lahendus, kuidas see pudru saaga sai lahenduse. See, et see fiktiivne neiu läks ja Pavlovs vabandust ja juhtis tähelepanu, et see, kuidas ta selle pudru poti pärast vinguma hakkas, et see on nagu väga adekvaatne käitumine. Aga vahest kevad emotsioonid üle ja sa ei saa seda nagu selles ajahetkes võibolla nii hästi kontrollida. Mm-hmm. Aga ikkagi, et sa noh, et sinu partneri suhtes see ei ole nagu aus, vaata. Jah. Noh, peaasi on see, et suudetakse nagu andestada ja suudetakse edasi liikuda ja peab olema kannatust ja rahu ja pikameelsust ja kõike seda ja mõnikord on hea hoida suu kinni ja keelhammaste taga ja olla kurt ja tumm ja viipekeelt ka ei tohi osata. Jah. Eriti siis, kui näiteks teisel osapoolel on ei, tegelikult siis ei tohi. Ma mõtlesin seda, et kui teisel on mingi rage moment, siis noh, et olla kurt ja tumm, aga siis ma mõtlesin, et kui minul on rage moment ja keegi on minuga kurt ja tumm, siis ma lähen veel rohkem nagu hullemaks. Nüüd sellele tuleks ikkagi nagu vastata kuidagi, et nagu ma saan aru, noh, kas või sellega, et ma saan aru, et sa oled tige, aga nagu, noh. Anna aega. Räägime sellel teemal poole tunni pärast. Jah, just. Siis kui emotsioonid on lahtunud. Jah. Aga Karl, kuidas sina tunned, et mis on õnneliku suhte saladus? Nagu ma enne ütlesin, siis suhtlus on võti. Alatihti kipub see võti kuskil ära kaduma. Aga jah, üksteisega rääkimine. Ja emotsioonide, kui isegi kui see olukord on väga emotsionaalne, siis tegelikult... võibolla peaks need emotsioonid maha suruma ja mõtlema nagu ratsionaalselt, see on väga keeruline kindlasti, aga mina kuidagi olen õppinud seda nagu rohkem tegema ise ja siis proovidki lihtsalt kaine mõistusega mõelda ja et miks esiteks me üldse räägime sellest asjast ja teiseks kuidas me saaksime selle nagu mõlemale sobivalt siis ära lahendada. Väga, väga õige vastus. Nii et leidke oma võti ülesse. See nagu tubi istu viis, täitsa tead. Teoorias tugev, nüüd lähme praktikas. Tasume praktika kallale. Jah, nüüd saad kõik hakata praktiseerima kõike need asju, mida nad siit kuulsid. Tagajärgede eest meie ei vastuta. Ei Simona, ei Maria, ei Karl. Et
ei no tule ikka ütle mulle , et kurat , mina olen kõige süüdi , ma võin kõik süü enda peale võtta , ma olen nii palju halba nõu antud . kõik see on antud , on , kõik see jutt on tehtud professionaalide , aga ärge kodus proovige . jah , omal vastutusel . omal vastutusel , mitte keegi iseseisvalt . Just , täpselt . ja see ongi hea koht , kus me saame nagu lõpetada . ma tänan teid selle toreda vestluse eest . aitäh sulle . aitäh sulle . aitäh kutsumast . ja lõpetame siis selle episoodi